Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík Novembar 2021. Thaim zetóto añárar hóraf ói aiyér, zudi se añára bala buzídde óileyo, bala acá gorídde óileyo, añárallá hóraf ódde yián. Baki Allaye zane ki ór. Aziya eggúa 2017ot beci añárallá bura óiyore uiththé dé, Saris Rawi hé hoódde eggúa moigga. Dhaktor Rohingár fúañti. Íte yó Arkanot Mondu Bosidot Rasidengot mazé bagi goillé, ítararé maribólla, ítararé dase nuksan goríbolla, ítararé baza diyóre Arkanoré hótom goríbolla, guñça ziyól háitte, taré edde Dhaktor Rohingyare dóri ziyól dir 15 bosóror dóri, 23 bosór ziyól foijjíl, aijjó 5, ítara neillé 2 bosór, 2 bosór ói zargói. Ze ette dase more lana khai appoi buli hoi mani loiyé, hétte itte nei ligi. Toi ede ကျရင် ဒီ ကျွန်တော်တို့ အထိမ်းအမှတ်ဖြစ်တဲ့ အာရက္ခတပ်တော် ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ အတွင်းပိုင်းရှိမယ်။ ဥပမာ ကျောက်တော်၊ မြောက်ဦးရယ်၊ တောရယ်၊ ပုဏ္ဏားကျွန်းရယ်ပေါ့၊ ဒီဘက်အခြမ်းရှိမယ်။ ဒီဘက်အခြမ်းမှာ မွတ်စလင်တွေကကျရင် အာရက္ခတပ်တော် ပထမဦးဆုံး သိမ်းကတည်းကနေ ဟို အာရက္ခတပ်တော်အောက်မှာ အေးအေးဆေးဆေးနေတဲ့ အဖွဲ့တွေ။ ဒီဘက်မှာကျရင် ဘာပြဿနာမှ မကြားဘူး။ ပွင့်ပွင့်လင်းလင်း ပြောမယ်ဆိုရင် အရင်တုန်းကစာရင် စစ်ကောင်စီအောက်မှာ ရှိခဲ့တုန်းကနဲ့စာရင် အခု ဒီမွတ်စလင်တွေကတော့ ပိုပြီးတော့ အခွင့်အရေး ရနေသေးတယ်။ ဘာရလဲဆိုရင် သူတို့ ဈေးဆိုင်တွေ ရောင်းခွင့်တွေ ရှိလာတယ်ဗျာ။ ပြီးတော့ ဘာ တစ်နေရာနဲ့ တစ်နေရာကို လွတ်လွတ်ကျွတ်ကျွတ် သွားလာလို့ရတယ်။ အရင်တုန်းက ရခိုင်တွေရှိတဲ့ ဈေးထဲကို သူတို့ လာလို့မရတဲ့ မွတ်စလင်တွေ အခု ရခိုင်တွေ ဈေးထဲကို သူတို့လာတယ်၊ အလုပ်တွေ လုပ်ကြတယ်ပေါ့။ တချို့ဆိုရင် တုတ်တုတ်လေးတွေ မောင်းတယ်ပေါ့။ ပြောမယ်ဆိုရင် ကုန်ပစ္စည်းတွေ လာရောင်းတဲ့ဟာ ရှိတယ်၊ လာဝယ်တဲ့ဟာ ရှိတယ်။ တော်တော်လေး ဟာမော်တွေ ဖြစ်သွား Militari sorkare dase Arkanor zobinor mazé Rohingya ókkolore bóle beci bañdí dil. Toi age, ehón Rohingya ókkolore, Musolman ókkolore, Rohingyare no, aza gorí dibolla, gorí faribolla, Musolman ókkole zaiyére Mogor eçé ham gorí goi farer, Mondu, Bosidong, Rasidong, Cokpuru, Cokto, Aikka, feçé eriya. Toi Musolman ókkol Mogor eçé zaiyére ham gorí goi farer, in sai konsi táite gorí no faitto. Militari sorkar táite gorí no faitto. Mogor eçé Musolman zai no faitto. Toi Musolmanolla eggúa dile mikká hísab gorí sailé hoóde agottú aró freedom beci óiye. Age zendilla tonkis gorí bañdá accíl, yáttu aró freedom beci óiye. In hoódde, Saris Rawi hé, hoódde ibite óiye de dase eggúa dhoóñr, Dhoktor Rohingya dolori, wadi Mok ókkolori, bura Mok ókkolori. Toi te yián hoódde, ki hoitó saádde, Aikka Bogairat manúic ókkol zará niki tabbe zati asé, Coktor mazé endilla beci tabbe yá hái feler, tabbe ókkol za gorí farer. Toi oinno manúic zadde óile dase ítarare thes marer, dhabol dhabol. Ene, uite 10 tiya maile, ite 18 tiya loi feler, tabbe endilla gorer. Koumor bútore gom koum no, ei hísabe bekkún furari murari, atikka mo huni kiye furari thalottu uçiyóre fonna dui ek kelas foijje, toi itar ham ki? Itar ham tabbe baade, itar ham burai baade, hono ham nai, kiya ite de furarir. Etolla Hindustanor mazé Dilet hoóde uggúa dase zati asé, hosara basara, kuça uthóinna eriya fela de. In zati beci dhoóñr accíl. In azadir mazé dase azadillai ham goijjé de eçé dhoóñr dhoóñr ministar wagaira ókkol accíl. Toi ítarare ekkuare kanun bañdíyore eilla nisor tolat fela diyé de, ítara ar uçibar nai, uçí boi háibar nai. Othoba ene ítarar maincé ítarar manúic dase dhoóñr zaga ma fonna fori no faribo, ítarar hone kiye fonna foredde óileyo, iskulor mazé oinno oinno golaito no de. Hé halote, halote direct. Toh eçé de asé fura ar ittí manúic hodún uçí aiccé, ek kelas, dui kelas, tin kelas fonna foijjé, ítar ham ki tabbe gorón. Añárattú to honó kanun nái, dara nái, bara nái, halot mojbur, kiyóre kissú hoibar nái. Ken? Noóile íte de asé ki nam hoó, ítar nam ki nam de ya? Bou sura. Bou suraye de asé DG ttú interview loi faitto né. Hé? Bou suraye DG ttú interview loi faitto né. DG ttú interview loi bóle DG yó no báfilo de, íte de bou sura. Honte, íte de bou sura. Ar ekzonor bou loi giyé de sur gorí. Baade aijjó den dila najayez or mazé raái dite, to bou surar héçe zodi DG imtihan de dóile hé koume tuáñrare ki faida goribo de yián tuáñtte buzi fara no foribo né? Híine ki faida goribo? Buzi fara no foribo né? To hóraf or zagattí gom óiyore tuáñre duraibo, tuñí de asé hítattu faida goriba hoó de yián misá hotá. Ei nosol dóra, boncó dóra hóraf de tolla. Te ehón hoilé, ei Saare Sarawi ehón hoó de íba uggúa yó héndilla manúic. Te íte hoó de koum, añára Rohingya gine, de asé Rohingya ókkole Bormar saidot mazé zendilla suzuk subida no fa, ya hoó de endilla far, hísab gorí sailé hén. Ar ítar interview de asé takriban 30 minit, 26 minit foijjonto. Héçe aró lekédde, hoó de Arkanor Goa hoó de yián ma beci maramari soler de héçe. Gáñthi íba loi, íba beci doro gáñthi foijje, íbar mazé de asé maramari beci soler. Ar de asé héçe Mondur cóorot mazé, zibar Nakakanga buli hoór, íbar mazé maramari beci soler. Toi ubar mazé beci manúic marer. Honnuat, ziba niki de asé elaka ziyánor mazé beci military uottí bum marer, raite dine mari féler. Tóile hoó de hín hotókkonor mazé sibi dóriyore Arkan guñçare sín gorí féle, Arkanor bagi ókkol iíne, mani, Thamedo asé de iíne hoó de hotókkonor mazé de asé, guñça Arkan loi féle, yiánor honó station nái. Toi ítara bekkún kanun wagaira ye bandi félai en hoór. Añára fitinot bom de, fitinot luwai amma de. Za goríbo gorók, tará zeddúr goijjé eddúr, no goré de heddúr, ítara hóboror mazé dahár, goijjé de híno dahár, no goré de heddúr baráiyore dahár. Yián añárar komzurir mazé ekkán ciz ki roiyé, añára international field or mazé 0.0.0.0, tin sair zero baade udda hom international field. To koumo de asé hóraf goróinna. To hóraf goróinna hoó de, zar zar part tete 10 zon loiyóre ekzon uggúa 10 bonduk. Íte de asé uggúa part boni diye, íte ki óilo nomiya. Dorhar óile hái no faille dahati goríbo, bonduk sair 10 wale boi táikke, íte uggúa endilla mazé boi ri. Íte hone ki óilo nomiya. Kiyá? Ítar uottí command oinna asé de, íte no, miyaite no der de. Ó mare, hoó de añárar ijjot zaibi, añárar part kene kule bara zaibi. Tinnúa, tinnúa, duwa, duwa huruf di diyore, fottí kemor gura, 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 héndilla, direct. Tóile oinno koume silsila bandi féler, silsila gorí féler, añára aijjó odor de kiyólla ettefak hoó de ciz yián. Foila dilla ettefak no óito, ya kessú no accíl de ettefak no óito, te ya zon zon bonduk óiye, ore zaiyóre entu liyai faijje de tura, tura, tura luwai to yani, zon zon bonduk óiye, ya zon zon fat ói giyé. Zon zon bonduk óiye, zon zon fat ói giyé, hoddin Camiya hoddin uggúa accíl, íte hoddin héndilla system banail, ya tar uggúa hoikká giyé hó zane asé né nai, yad asé. Ar mani céc nai. Iín kiyór zoriya? Bañra solonor zoriya. Dahái no farir hono ham. Ek din ettefak ó, ek hafta ettefak ó, ze ziyántu faro yíantu maro, Arkanor zobinottú háñzi zaibói goi. Militariye tuáñrare hotón sólibo, tuáñra zodi ham ín gorí no faro de surotor mazé, tuáñra sóli no faro de surotor mazé, háliya hoó de, arekkán leké de, Narinjerar mazé leké de. 3 tarikká hoó de Zoiladdiyar mazé. Mane, 3 tarikká hoó de Zoiladdiyat hoó de bum mariyóre, Zoilla Cuén hoó de yíanot eriya, bum mariyóre, hoó de RSO ye. Tará lekí fare, taráttu platform asé. Ítarattu po gorí farer, ítarar hóbor der, ítarar hóbor doiya ókkol asé, ítara ki goijjé de no goré de yían. Añára sur boni, dahait boni roiyí de ódode. Ítara ki goijjé de no goré yíanoré duniyaré dahár. RSO ye bóle, Zoiladdiyar mazé, dase, ei bagi, ekzon mari félaiye, fañszon dase, gaili lekké ítarar page or mazé, ítarar decótta thiañ forer. Hé? Añárar gíne na ehór fonná zane, zane de híte gail, leké de hín gail. Zane de híte leké de hín gail. Kiyá? System nai. Aijja zodi system táito, e bou sura, bou sura ye interview loi no faitto DG ttí. Ken? Bou sura interview loi no faitto DG ttí. Tóile tuáñra yó dase ki goró? Bou surar television ibá aijjó ken raikkó, ibá giya goró. Tuáñra dase hóraf manúic hoó de hín koumor dormiyanor mazé channel banaiyóre tuli no fare fán. Añára de marin Yar agottí ítar íbar mazé tuáñra zará fúnor, tuáñra fúni fúni hoddúr zo, hoddúr fúni óre zo, block maro. Block mari bade ítar eçé tuler de ín, mane hate speech en hoiyóre lekó, hate speech hoi lekíle mane hate lecture goródde íte, mane hóraf lecture goródde íte. En hoiyóre lekó, ze zendilla faro héndilla block do. Tuáñra age yó beci giya channel tenel ziín asé ín, birbijja channel tenel accíl, birbijja channel beci bon gorí diyó de no ni? Beci bon ói giyé birbijja channel. Iye yó endilla, ibá yó uggúa héçe bútotti. Bon goró, di ziyó de ar fon no fafán. Abbaró endilla hóraf televisionot aiyóre, endilla nosol hórafor systemor mazé góliyóre, tuáñrare ekka block di no fare fán. Block di no fare fán. Hétolla ki goró? Tuáñra iye taré block di céc gorí do. Héndilla television zeto niki eçé uçí aiyé, ínore block do, block do, fúni fúni block do. Block keéngorí diba de, añí WhatsApp or mazé giyai di beçai. WhatsApp or mazé bout bái ainde zane. Ze honó bái ainde zane, dui zone, fañs zone, 10 zone, háñt zone marana automatic block ói zaiboi. Deri nai. Eçé zodi tuáñtte kiyólla block do de hoilé, íte hate speech de de, mane hate, hingsamulok hotá hoó de tálla. Añí ítare bon gorí dito hoidde, ítar hotá ín bon goró en hoidde. Hín añárar zubanor mazé hingsamulok hotá mane íte doriddramullo hotá hoó de, hingsa hotá hoó de tálla ítare block gorí do. Nola ar ín. Ottá ene, étalla. Goró. Bou sura, fou sura, ín ahi zoggo aste aste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.